Olulusasazo ngqolwendaba eStudio 9 kuNdlunkulu we-SABC e-Auckland Park eGauteng nazi eziphambili. We've committed 10.4 billion rand to this project, making it the single largest product investment in the history of Toyota South Africa Motors. Inkampani yemveliso yezithuthi iToyota ibhengeze inkuntyula yotyalo-mali oluxabisa iibhiliyoni zerandi kumzi-mveliso wayo eProspection eThekwini. No student should be left behind. No student should fall through the cracks. No student should be left 5 months without an answer. Usekela mphathiswa wemfundo ephakamileyo uYusuf Kasim uthembise ngokuza nesisombululo ekukhawulezisweni kwexesha lokuqubisana nemingeni abajongene nayo abafundi ngokuphathelene nenkxaso-mali neendawo zokuhlala. Kwezemidlalo, iBanyana Banyana iza kuntingela eMorocco ngomgqibelo ukuya kukhuphiswano lendebe yezizwe zelizwekazi iAfrika yabasetyhini iWomen's Africa Cup of Nations. Molweni mzontsundu, sinkonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wangokuhlwanje ngokukhawuleza ke masingene emxholweni. Inkampani yemveliso yezithuthi iToyota ibhengeze inkuntyula yotyalo-mali oluxabisa iibhiliyoni zerandi kumzi-mveliso wayo eProspection eThekwini. Olu tyalo-mali luza ngexesha elinzima apho eli candelo lijamelene nemeko emandundu yododobalo. iToyota SA ikwaphehlelele isizukulwana esitsha sethoba sohlobo lwebhaki iHilux neyichaze le nkampani njengesiqalo sekhasi elitsha. Icandelo lemveliso yezithuthi kwihlabathi lijamelene noxinzelelo olungaphaya kokuqonda. Zimbi inkampani sele zicuthe imveliso ngenxa yokwenyuka kweendleko zokuqhuba umsebenzi kwanokhuphiswano lwezithuthi ezifikelelekayo eziveliswa kwilizwe laseChina. Kuchaphazeleka nemisebenzi. Kunjalo iToyota ibonakalise kuzibophelela kwiphondo iKwaZulu-Natal nakwilizwe ngotyalo-mali olutsha lwe-10.4 billion rand lwemveliso yeHilux. We've committed 10.4 billion rand to this project, making it the single largest product investment in the history of Toyota South Africa Motors. At a time when both the global and the South African automotive industries are undergoing profound change, this investment reflects Toyota Motor Corporation's confidence in South Africa, our people, and our manufacturing future. In the face of this serious crisis, Chairman Akio Toyoda gave us a clear message. No matter what happens, do not let TSAM fail. Mongameli Cyril Ramaphosa owenze intetho ngobuxhakaxhaka bonxibelelwano ugxininise ngembaluleko yecandelo lezithuthi njengentsika yoqoqosho lwelizwe. Toyota South Africa has already demonstrated its readiness to embrace this transition. Now, as government, we are equally determined to ensure that our policy and regulatory environment enables the industry to compete successfully in this new era. iToyota SA iwandisile umzi-mveliso yawo yamilisela neziko leendidi zezixhobo elikumgangatho wale mihla. Lusuku lwesibini namhlanje lesicelo esingxamisekileyo senkundla sikamongameli uCyril Ramaphosa sokumisa inkqubo engamguzula kwisihlalo sobumongameli. Umongameli uRamaphosa ufuna kunqunyanyiswe le nkqubo logama kusalindwe ingxelo yokuqwalaselwa ngokutsha, ingxelo eyakhutshwa liqonga elizimeleyo ngomba wephalaphala. Igqwetha elimele umongameli Cyril Ramaphosa kwesi sicelo senkundla Advocate Wim Trengov lixelele inkundla ukuba phela kwento eye yaqwalaselwa kwingxelo yeqonga elizimeleyo ngomba wephalaphala kukuba ingaba kubonakala kukho ubungqina kusini na bokwenza ubugwenxa ngakwicala lakhe, kwaye lithi obo bungqina buquka neengxelo ezingenazihlahla, imihlathi ebhalwe kumaphephandaba nondiva. UAdvocate Trengov uthi kwakufanele ukuba eli qonga lijonge ukuba
ukuba kukho ubungqina obaneleyo obunokukhokelela ekubeni atshutshiswe kusini na umongameli, kwaye uthi ngeso sizathu ke kufanele inkundla isivume esisicelo sokumisa inkqubo yepalamente yesection 89 yokuguzulwa kukamongameli Ramaphosa esihlalweni de kubuye iziphumo zophononongo lwale ngxelo, nanjengoko wafaka isicelo sokuba le ngxelo iqwalaselwe ngokutsha. If the test is merely whether there is a prima facie case against the president, then it would be a very artificial exercise to take these newspaper articles, hearsay statements and the like, and simply ask oneself, as one does for prima facie purposes, is there evidence here which, if true, would render the president guilty of serious misconduct? That would be an entirely inappropriate exercise, because that would not weigh the significance of the evidence in any way. The judges must look at it both ways, both from the side of the president and the side of the people. And this court has said twice that in that exercise, the people must triumph. Kulindeleke ukuba inkundla ithathe isigqibo ngesi sicelo kule veki izayo. Usekela mphathiswa wemfundo ephakamileyo osanda kutyunjwa umnumzana Yusuf Kasim uzibophelele ekudaleni imeko yokukhawuleza kwexesha lokuphendulwa kwemingeni abajongene nayo abafundi ngokuphathelene nenkxaso-mali neendawo zokuhlala. Umnumzana Kasim uthethe kwiqonga lamajelo endaba iNational Press Club ePitoli. I'm not here to cut ribbons. I've already turned down engagements for keynote addresses, not that they are not important. Akukapheli neveki ezimbini kwisikhundla sakhe usekela mphathi wemfundo ephakamileyo umnumzana Yusuf Kasim akaphosanga maseko sedibene nabaphathi baseUNISA kunye nomlawuli wengxowa-mali yenkxaso yabafundi NSFAS unjinga lwazihlengane Mathebula uboniswana ngengxaki zemali zabafundi kuquka nombandela wokuthatha unyaka onesiqhuma kwinkqubo yokubhena. That no student should be left behind. No student should fall through the cracks. No student should be left 5 months without an answer. And that we can then become the advocate of that student, of their issue. Let us receive it through the help desk and then go and bark up the trees that we need to go and bark up. Mnumzana Kasim ukhumbuze abo bathandabuza ukuba ngummiweli kwakhe sithi ungummiweli nozwana. Wazalelwa wakhulela eKariyeri eMpuma Koloni ngo-1990 ezalwa ngunini owayichazwa njengowebala noyise inkqubo engcinezelo eyayimcalula njengoLindiya. Ulandela ukuhlaselwa kwenkolo yakhe nokubukulwa ngobuhlanga usinyavulele sesiganeko wakhumbuza isizwe ngokunyamezelana nomanyano. The divisions that are being caused are more painful than people realize. To try and really sort of ensure that or belittle a person's belonging is a really painful thing. Usekela mphathisi ulibethelele lokuba akakholelwa kwimfundo yasimahla kumntu wonke sithi abakwaziyo ukuyihlawulela mabazihlawulele. Abasebenzi abaphantsi kwemanyano yabasebenzi bezinyithi kweli bangene kuqhankqalazo emva kwenkqubo ekhokelwe inkampani evelisa ibhetri iFirst Battery kuGompo City eMpuma Koloni. Ngabasebenzi abayi-165 esebegqibezela iintsuku zabo kuquka abaseThekwini nabaseKapa. Aba basebenzi bathi inkampani yabo ayilandelanga sivumelwano sokudenda abasebenzi abaqashwe emva kule nkampani kwaye khange ikhangele indlela zimbi zokubaleka ukudenda abasebenzi kuquka kuzo ukucela ungenelelo kwamasebe karhulumente aquka isebe lorhwebo ushishino nokhuphiswano malunga nokunyuswa kwamaxabiso ebhetri ezisuka kumanye amazwe. Bathi imbuyekezo yokudendwa ye-30,000 randi ayomali yaneleyo. Iza-affecta le nto kabuhlungu because sibadala ngoku sesinangapha kwe-40 years so kuzawuba nzima ufumana umsebenzi from ngoku. Noxa nje inkampani uFirst Battery isithi iphulukene nemali eninzi ngokuphuncuka kwabathengi abaquka iBMW, uFord kwakunye noToyota, abasebenzi batyhola ngelithi le nkampani yenze ingeniso engaphezu kwe-100 million yeerandi kunyaka ka-2026.
Kwi-severance package ikhampani mayiconsiderishe ukunika abasebenzi i-200,000 masiqala ukuxoxa phaa kwi-200,000 ukwehla kodwa sigqithi kwi-100,000. Okwesibini mayisinike i-3 weeks severance package uncapped. Noxa nje le nkampani ingaphefumlanga ngoninzi lwezityholo ezenziwa ngaba basebenzi, kwengxelo ebhaliweyo igxininise okokuba ibifakene imilomo kwakunye neenkokheli zabasebenzi malunga neenkqubo zokudendwa kwabo, kwaye ingxoxo phakathi kwemanyano yabasebenzi kwakunye neenkampani zisaqhuba. NdinguSidima Mveku kwiindaba ze-SABC, ndikuGompo City. Sibulise kwakhona sikwamkela nako basanda kungena. Masinikhumbuze ke ukuba uyakwazi ukuzifumana ezi ndaba kwiqonga lika-SABC Plus kunye no-SABC Lehigh, ukanti kuphela nje kwazo ungazifumana kwikhasi lika-YouTube ngokuba uthi SABC Indaba zesiXhosa. Masihlabele mgama. Uphando olwenziwa ngumphandi ophezulu kwi-IDEC uColonel Brian Padayachi ngezityholo zokuba kwasetyenziswa gwenxa-magunya ngethuba kuqeshwa uBrigadier Dineo Mokwele kwicandelo lezomtlola buye bavavanywa ikomishoni kaMadlanga. Oku nanjengoko ikomishoni itshintshe ikhasi yaqwalasela kwi-IDEC nejamelene nezityholo zezenzo ezigwenxa kumsebenzi wayo. Umakhonya womphandi kwi-IDEC uColonel Padayachi khange kube lula kusuku lwakhe lwesithathu phambi kwekomishoni. Oku nanjengoko inkqubo yakhe yophando ngetyala lorhwaphilizo nobukhophololo ngakunjengele Dumisani Khumalo nabanye iye yapopolwa namhlanje ikomishoni, nokuvele njengomvuka kwingxelo ye-A1 yelungu lepalamente uFidel Adams echaza ngophando ngokuchongwa kukaBrigadier Dineo Mokwele kwa-BMW. Ubuziwe ke kuba kwakutheni ze aqale kwa-BMW kuphando. I can't find anything else that tells me about Mrs. Mokwele in the docket and her employment at BMW until I come across this section 28. And I assume that if that is the case, you were in exactly the same position on the 31st of January 2025. All you knew was her name and BMW. And remember, the target is to determine whether or not there was manipulation of processes within SAPS. Yes. And I'm trying to understand, why do you start at BMW with these specific documents? Upadayachi uphendule wathi babesebenazo inkcukacha ngoMokwele kuphando, kodwa kukho nto kwidokethi lakhe lophando ngelibango. It cannot be that the answer is that when you investigate, you talk to people, unnamed people, you get sources, and this is nothing complex. You're just establishing a starting point, surely. Colonel. Can I answer you? Please do. Thank you. We can say a whole lot of things here of how we should conduct our investigation and on what authority and etc. I use my powers of authority when I require them to subpoena people or subpoena documents. But within investigation, let me use the word that you use, Counsel. Snooping is part of investigation. You snoop. Ikomishoni iyaqhuba. The last mile. Usapho olunxungupheleyo lwasemqanduli eMpuma Koloni lufuna impendulo emva kokusweleka kwelungu losapho elineminyaka engama-64 ubudala ngaphakathi kwikliniki yasekuhlaleni. Usapho lutyhola elizikompilo ngokungabi nankathalo, luthi abasebenzi belizikompilo lasemqanduli baye ekhefini. Ngokokutsho kolusapho luqhelekileyo, utata uMphephelele Qetsu uleqiswe kwelizikompilo ekwimeko emandundu emva kwemini yangoLwesithathu, kodwa kutyholwa ngelithi usweleke engekanikwa ncedo njengoko abasebenzi bebesiya kwisidlo sasemini. Bambambe bababili bamothule, ndibe mna ndiburivesi ngemoto ndiyobeka ngaphandle kweyadi kuba lo phaya ekliniki ufuna umuntu phakathi. Xa ndibuya futhi ndisiza apha kubo sebephuma ngaphandle ngaphakathi ekliniki, but hayi uyekile. Ndithi hayibo njalo bathi hayi amanesi khangamoye athe yona abheke elantshini ubhubhile phezu kwesitulo lo muntu ekliniki khangabona ngamanesi ba ubhubhile. Usapho lufuna kuthathwe uxanduva ngesisenzo.
bamke naye apha engabonakalisi. Ngoku bona bathi kuziswe umuntu osebhubhile. Ababhadlanga abatata bebadala kangaka. Bangaphuma nomuntu apha endlini esebhubhile bamse pha babe kuthini? Isebe lempilo lizikhabile izityholo zokuba le nkonde iswelekele kumasango alo. Isigulana saziswa kule ndawo singenazimpawu zokuba zisaphila. Ngokukhawuleza umongikazi waxilonga ukuze abone ukuba wayenokuphinda aphile kusini na, kodwa kwaqinisekiswa ukuba wayesele eswelekile yaye kwalandela inkqubo eziyimfuneko. Isebe lempilo liphinde lagxeka usapho ngokusebenzisa amaqonga onxibelelwano ukuvakalisa ukungaxoli kwalo ngokusweleka kwale nkonde kumasango alo. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eCorhana eMqanduli. Akasekho emhlabeni usihlalo wendlu yenkokheli zemveli neKhoisan eMpuma Koloni uNkosi Mpumalanga Gwadiso ulandulele eli esekhayeni lakhe kwilali yaseNtsundwane eNgqeleni. Ulishiya eli eneminyaka engama-63 ubudala. Iqala lomdlalo weqonga uSeputla Sebogodi uswelekile. Ingxelo esuke kusapho ingqinisise ukuba usweleke izolo ngenxa yenqwaleko ezonyanyaniswa nesifo seswekile. You win some and you lose some. Usapho lenkcuba buchopho yegcisa elichukumise uMbono Mqesibe, umdlali weqonga nomqulunqi wemiboniso yeqonga uSiputla Sebogodi lucele ixesha lokuzila bucala nanjengoko lumokamokana nesithwakumbe sokwehlukana kwenyama nomphefumlo wakhe eneminyaka engama-63. Kambe ke uSebogodi ushiya umzila uzinzileyo ngasemva ngokugqwesa kwakhe kwimiboniso kamabonakude efana no-Generations, Suburban Bliss, Rhythm City, Redemption, neyakutshanje iScandal, nekweyamaqonga imiboniso efana neBig Dada, The Rivonia Trial, Once a Parade, Moy Street Moves neminye. Into endiyithandayo nge-acting, right, ukuthi uyakwazi ukuthi usihile wena self, right, and also ndonwaba mina if xa benza into umuntu athi kimi bathi hey man uyifumana phi le way hayi mina iphuma phaa phezulu. Kananjalo uSebogodi ubethendi kwisizwe njengoKenneth Mashaba kaDini, umlinganiswa wayemdlala kumboniso bhanyabhanya kamabonakude iGenerations. Ubengumvelisi odidiyele umboniso weqonga othi Black Moon nodlalwe emakhanda kumyadala wobugcisa jikelele. Besinaye kwintsuku ezimbalwa ezidlulileyo kwi-National Arts Festival esenza umveliso wakhe othi Black Moon. Andiyazi ukuba ndingaqala ngaphi, kodwa ke mandithi kwifamily besimthanda kwaye sikholose kuye. Usibonisile uthando lwakhe kumabonakude nakwitheatre. Sithi nxe kuni ukanti ke inkcukacha ngenkonzo yesikhumbuzo nesingcwabo kaSiputla Sebogodi ziza kuthandalaziswa kungekudala. Mawashiyeke ke ama-Afrika ekholelwa kwindyebo yobugcisa bawo bungamane ukwethukwa zakuzishiya kwelimiweyo izitya zawo mazixatyiswe zisaphila. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Awa uyikhulije o tla kgona ho hema. Kwezemidlalo iBanyana Banyana iza kuhamba iye eMorocco ngomgqibelo ukuya kukhuphisana kwindebe yezizwe zeAfrika yabasetyhini iWomen's Africa Cup of Nations. Nangona yaphumelela ngo-2022 yaze yazibekela indawo yesine kwiminyaka emibini kamva ngoku bajongene nomngeni omkhulu njengoko umqeqeshi uDesiree Ellis eqwalasela inguqu kubadlali asele bekhulile. Ukuba ukhethiwe kuluhlu lokugqibela lukaDesiree Ellis lweqela leBanyana Banyana ngomso, umdlali wasesiswini uGabriela Salgado uza kuya kukhuphiswano lwakhe lwesibini lweAFCON eMorocco. Ukulimala nokufuna ukuphazamisa kwaye kulibazisa umsebenzi wakhe, kodwa uSalgado osele ephile ngumqabaqaba uchaza intambo ekulungele ukudlala uza kuzisa ulungelelwano kwiqela likaEllis. Injongo yabo kuphinda impumelelo enkulu yonyaka 2022 ukuze bakulungele ukungenela kolunye ukhuphiswano lwendebe yehlabathi yabasetyhini kwiFIFA.
Everyone is on the same page. As I said, we know what's at stake. We're all working to one goal, qualifying for the World Cup first, and then definitely working towards becoming African champions again. Unozinti uKellen Surati ngomnye onkone ngamava kwiqela elikhethiweyo lethutyana. Kuye enanto ibalulekileyo kukubeka iqela phambili apho abadlali abanamava bedlala indima yokudibanisa iindonga phakathi kwabaphathi kunye nabadlali abasize ngobusezweni. We have to focus on team first. That's absolutely what everything is based on, is team first. And us as seniors, we just have to, navigate and see how we can bridge the gap between the management and the players. And I think we have such a good senior group. We are more mature now than ever. Iqela lokugqibela lokhuphiswano lweAFCON liza kubhengezwa ngomso lo usayo emva kwemini kwaye eliqela liza kusingisa eMorocco ngomgqibelo. Sibulele ke mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe, ningalibali ke ukuba ziyabuya kwakho ezendaba ngolwimi lesiZulu kamnandi.